Puru m maŋ saloo de, ate mu farloolu le ti munnu ye a loŋ ko ɲoo wasa farloolu la. A keeɲaa duŋ, wo loŋ i ye furee landi qibla maafaŋo la, a kuŋo ye taa qibla la bulubaa la, a siŋo ye taa qibla la maraa la. Alimaamoo ye loo kee kunna tooloo tembe fee, a ye loo musoo teema. I ka takbiira naani le ke furee ma saloo la. Takbiira wo takbiira, a niŋ buluwulindoo le ka taa ɲoo la. Takbiira foloo de, i be Faatiha le karaŋ na. Takbiira fulanjaŋo, i ye sali kiilaa la, komiŋ tashahhudoo i ka sali kiilaa la ɲaamiŋ. Takbiira sabanjaŋo, i ye duwaa fula jee, niŋ Ikhlaasoo la, ŋaniya seneŋo la. Anduŋ muŋ kummaayaata jee, wo loŋ duwaalu ti munnu ye a loŋ ko i ye wolu le muta ka bo kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa takbiira naaninjaŋo, i ye i dee damandiŋ, wo koolaa i ye tasliimoo ke siiɲaa kiliŋ na, a bulubaa karoo la. Bari niŋ a tara i ye tasliimu fulanjaŋo fanaŋ ke, wala assalamu alaykum fulanjaŋo ke, wo fanaŋ baasi te wo la, komiŋ hadiisoolu naata a la ɲaamiŋ. Furee muŋ ye a loŋ ko dee naanoo loŋ, muŋ ye a loŋ ko a maŋ wuluu foloo, bari a ye kari naanoo soto. Kari naanoo soto, konoo bota, wo ɲanta sali la a ye le, komiŋ hadiisoolu naata a la ɲaamiŋ. Niŋ i be sali la a ye, i ye duwaa wuluulaa fuloolu ye niŋ junube kafaroo niŋ neemoo la. Anduŋ furee muŋ ye a loŋ ko fanaŋ a banta manii le, ɲiŋ fanaŋ mu sunnoolu ti ka sali a ye, komiŋ kiilaa salita Najaasi ye ɲaamiŋ. Furee ma saloo fanaŋ moolu buyita ɲaa wo ɲaa, wo le fanaŋ besteyaata, a fesemanteyaata, ko a naata hadiisoolu to ɲaamiŋ. Komiŋ kiilaa a fo, moo te baŋ na musilima kundaa, mantoolu ye sali a la muŋ ye a loŋ ko a ye moo 100 sii. Anduŋ i bee be kanjuroo daani la a bulu, Mansa Tallaa bulu kanjuroo la, fo i si a loŋ ko Mansa Tallaa be kanjuroo ke la a ye, fo niŋ a maŋ ke kaafiroo ti. Anduŋ kaafiroo de, a moo maŋ ɲaŋ na sali la wo ye, ko Ala ye a fo Qur'aanoo kono ɲaamiŋ.